Emni bini bo agini simi rok da wngwi tong? Mane agi kisa kisa lumo. Kisa kisa lumo. Kisa kisa lumo, obo kisa kisa lumo. Care khaiya ta chwng. Tei bo khai sao ano. Bo lumui tongphuru no. Babu, nwng kaham khai pori di ang asaiya. Ang jahar, ang taklai tongthok se kheno bo sao. Mama. Bo da hen. Hwnkhe ba tangwi nwng naiya. Nwsajwlani bumung le tamo? Budu Debbarma. Budu Debbarma. Omo bo kami kwlai? Somsoron. Te ponchayat rok khe? Rasa Rasa Nagar. Block rok khe? Belbari block ta. Belbari block. Belbari block. Hwnkhe nini bumung khe? Mongol, Mongol Debbarma. Media no hambai. Tini belai ni chini kha khamchamani din hai ma tongkha. Chini Rasa Dosrot Nogoro borokno chwng belai khe logi o mano. 2023 ni simi agi ADC hapang phaiphuru chwng borokno twino chwng ADC hapang phai. Tabuk 2023 o bo borokno twino chwng buini slai kwbang margin bai vote pass wngkha chini 12 Takarjala assembly o. Omo hai borok rok chini warrior rok kwmai thangmani mane khaklapni ri kichigwi kwmama hai ma tongo chwng tabuk mane sago ri kwrwi hai ma tongo. Belai no kha khamo bini nok nukhung bai baksa no chwng bo kha khamchajak. Chwng TWF ni Central Committee ni ang niji tabuk no sahornai. Sahormani bisingtwi chini yak buchuk rok twi bini tini nukhungo khulogwi mano, abo belai no uansuk lai tong lai kha. Ang niji uansuk kha, abo ang uansuk mano bo ang tabuk Central Committee rok, jehetu ang Central Committee tongma bo ang sahornai. Obono ang belai kha khamo, mohai warrior rok chini khoroksa kwmai thangmani, yakung yak baima hai ma tongo. Aboni bisingtwi no chini durbol haiba ma phaio, phaio bwkhao. Hwnkhe chwng kwthang tongsakno chini nok nukhung hai khe chwng borok bai halok narwklai tonglaino hwnwi kha khao. Hwnkhe madam ni sini? Ani sinimung hwnkhe ang o Rasa Dosrot Nogor bichini no, ani bumung Kajol Debbarma, Central Committee Advisor, Booth ni Vice Chairperson. Hambai aswk.